Ahí está esa quebrada. Ahí dice que había un murmullo de agua, salía agüita, murmullo de agua. Esa quebrada que está ahí. Dice que salía y sonaba. ¡Puf! Y siempre el agua en parte sale como chisqueteando. ¡Puf! Entonces, de ese nombre cuando pusieron la primera construcción aquí de casa, de primeras casitas. Entonces por eso, mira, ¡puf! Tire, uma puf tasquio, agua está sonando. Uma puf tasquio quiere decir, está sonando el agua. ¡Puf! ¿Ah? Un chorrito de agua. Entonces, es por eso que con el tiempo viene el nombre, Pujtire, llamarían aquí las casitas. Y después lo transformaron en Putre. Ahora actual ese nombre lleva Putre. Otros no le dicen Pujtire, sino le dicen Putire, no le dicen, pero Putire, otros dicen que está malo, pero Pujtire es el nombre, correcto. De ahí nació el nombre de Putre, dice. Aquí los abuelos que hicieron. Aquí Putre fue antes de mucha importancia. Cuando pasaban los arrieros, dice, del Cerro Rico de Potosí, pasaban por traer los minerales acá, renovaban los animales, los alimentaban para llegar a la costa, ¿no es cierto?, al mar para embarcar el mineral.